Cy'amahongo je mubona ujya mudemu mungu je nukuri kw'Imana ndamubonye no mwibarabara ndumva ati ujya mukobwa ico mumpa nukuri asha noryoherwa nanje ngo nagutume nk'ukuri umugenzi Makongoro uze kuntakagiza. Makongoro uze kuvuga ati urya muhungu ameze neza, agomba kubaka kugira ngo yaripfuje umugore aramukena mwiza, uravyumva? Uze kuvuga n'ivyo ntafise, uze kumubwira ko ufise imodoka, uze kumubwira ko ufise ivyo ari byo byose kugira ngo anyemere basi, Sivyo none? Kuvuga rero ndunduru, jewe ikintu gihari, jewe tugenda umunyereka ati murya tumaze kumunyereka bizoba biheze. Nanjye ico rero nico ndakwemerera, uri umugenzi w'uwanje, jewe kuresha birangora. Je ntaribo kitugere, je banyita chef wa kumoso Makongorosi, ndeje umudemu ararira no kurira. Ngomba umuntu we n'uyo nyene ruva umangire imisitari neza. Weho kumunyereki. Ngo banaguhe n'amahera, uze kuntakakiza ati n'umubosi afise ibimodoka, afise amagare, afise imoto. Urabona ko Makongoro ntuza kunca inyuma, ndakwizeye. Ntari jewe ukubwira we gusa ikintu gihari, wewe unyereka ati nuyo o kizoba giheze. Nanjye nicyo shaka, ahubwo tunyaruke atanu. Allah Uwo nyene uwo, reka kuvuga cyane mama dogo kwa rutemu ni gwiza. Reka nicyo gituma nakubwira ati yarankuye nk'umutima, nta wundi mukobwa ndabona ngaha muri karitsiye. Mviriza rero wewe, aha ikesi iraheze ako umunyeretse we bana. Kisiga ko Makongoro, kisiga kuko ni wewe. Jewe ivyo navyo nokora mwene wacu. Nakwizeye nari sawa. Rero guma aho nyene ntuhave wonona. Cyaguma Kandi- chapu na haraka. Niwe wa musi niho mubwiye ko witwa Ndunduru, uguma aho nyene. Odi. Karibu. Sawa ye. Ni sawa, karibu. Murameze neza? Nzane kwanje. None murahisha? Wapi, turahisha. Muri aka gatondo? Reka burya nyine njya mu gatondo. Ntiharagira aho turondera. Rero niyo ndavuga byinshi rero bihajya mu gatondo. Ndaineza sinakazina keza kwe. Ndaineza ni keza kabisa. Hama rero je niyo ndavuga byinshi ni kuri Dainesi. Urabona mbere narakubonye urimo uracarya n'umutima ndumvura umukotsi nyine urasinje nyine pa yumvira mvuga ati nukuri ujya mukobwa ari hamwe je ntumenya haba canke basi tukabona kakavugana gusa urabona ko nogira ibibazo cyo gituma rero ubonye njaha ukuri sisiri Dainesi waranga gukunda nima Imana niyo cabona. Je ndasigwirwa ndaca kure, je mvuga ati reka ndakubwiza ukuri nyamba bikunda bikunde vyanga vyanke izina ry'Imana ndagukunda ndifuza ko twokundana. None wambonye rimwe kweri? Eh. Aha rero uvuge ko nkunda nyine. Nukuri. Ni vyiza. None wewe nawe urafise uwundi mushinga? Aya. Nta wundi ntuza wumva were ico uvuga rero aha niwe ndavuga vyinshi uze kugura amayinite. Ucuza kugura amayinite tuze kuyaga neza ku mugoroba, sivyo? Nawe nta Android ufise nze kugura amamega? Jewe ese naguze kugura amamega? Android je ndayifise kubera gusa uno munsi ntaho natemberanye, sawa? Nta na kimwe. Yes, umuti uriko urakora, ndakora amafaranga aramutoye. Aramutoye yo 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 yo. Asha ndishimye rero, aha ndamufise aha rero ngomba. Ciye ngerageza mpaka namushikanye mu rugo, ndabona idiri irakunze. Wewe ntebe kundonde, sawa? Eh, ndakurondera. Gusa chéri, ho wari kugenda umpaye n'akabizi. Oya, nzokaguha uwundi munsi, ariko mbere tubonane. Sawa, nta ribi. We sawa rero, turasubiye. Ha. Ewe Dayinesi, we warahiriwe. Wavutse abandi bo barivugisha. Umuhungu aje kundashigambira akaca asigira 4000 ngo n'amayinite yonyene. Ewe mana, nukuri ndahiriwe kwe, ndamurye nongere ndamurye nawe. Urya muraco ndabonye kari kambaye mpaka kabudandaje aha. Baje bambone muri mu kumoso. Umve mukama. Perezida rindundure, ewana, hari idiri igenze fresh. Fresh. Idiri igenze neza. Avuze ati wewe kwa Mungu niho tuzogaruka. Oya, kwemenga ni kure nanje. Umviriza reshe, ndakwizeye. Yavuga ati uno munsi nyene. Wowe, yavuze kwa Mungu ntihazoba afise umwanya. Avuze rero acyambwira, umviriza, ati nukuri je kweri nacyo ujya muhungu, nukuri je naramuhunze rero nzoronka akanya dimanche. We tugenda. Wewe rero, wowe ingoze kukugurira cyo ushaka, kuko jewe uwo mukobwa ndamukunze kuva kera. Eh. We ntari wewe ukugura izo nzoga imwe mborekwe, kuko ndagukoreye umuti umukobwa yemeye. Gusa ndaguhugwagwa muhungu. Ntabwo ntaribi. Allah Allah Allah. Remerine ndagusaba niryo nyene. Mako, ibyo ni biki wabonye rero? Ngo ndakubwira ati kumvira umugenzi nafiki. None nibikubonye iki? None uco kuma umufasha umusheri wanje nk'uko nyama uwo sanga nyine wamufashe n'ukuboko naje ego nukuri kumbe wa musi wa Mungu uwo wabwiye nawe ucuza eh. Jewe umusheri wawe? Eh, uri umusheri we wanje kadogo, none ni ibintu Ivyo biki? ni biki? Je sindiko batahuwe. Uyu ni umusheri wawe. Ntungura batsa ntungurwe n'ibikinini we kumwe ngo arasatse. Uramuzi? Umviriza rero. Uyu mugabo ngo nyamba yasa. Umviriza, shefu Makongo. Uyasaze be. Umviriza, shefu Makongo, wewe twavuganye gute? Niwe twavuganye ibiki nawe? Cyari ibintu twavuganye umuhungu chéri uyu muhungu. Ewana, je muriko murancanganya, je muriko muramvuruga vraiment. Wewe ndi umusheri wawe, uyu ni umusheri wanje. Wewe nta n'umunsi n'umwe ndanakuboneye. Ngo ndakubaze, uyu umbwira ati, uyu ni umusheri yego nukuri ndiko ndarota canke n'ibintu ndiko? We shandundure we na bureka sha kuba we chéri, urabona nkuko arimo aratwikira muto we sha muhungu we rero tawe rero sha wewe kutuvyonga. Ah, kumbe mako uko nikumeze. Ndakubwira ati genda untakakize, genda umbwirire umuceri ati ndagukunda. None wewe. Kumbe waciye kumubwira mako kumukunda na wewe. Muranamenyana se je? Nyene wapi, je ndamubona, je ni kuvuga uyu muhungu okay, nje ndabitaho, ni kuvuga uyu muhungu ndibuka hari igihe yaja mu bitaro aratoroka ibitaro atavuwe rero ngira. Oya, subiramo, subiramo byivuze. Subiramo byivuze, mako. Uvuze ngo je ngo ndagwaye mu mutwe. Niyo Ndapararanga. mpamvu nawe wewe utagwaye mu mutwe vraiment, utari umuntu wagwaye mu mutwe. Hari umuhungu wa muri 2026 vraiment atuma. Eh, kuko jewe Niketa, ndakubonye niketa, muri karitiye ndavuga ati utamukobwa nkeneye abe uwiwanje. Mbega utazanye amaguru yawe nyine ukayazana ukayashikana ukivugira we? Mako, wumvise mako, shira resha Makongoro, kama mukunda shira amafaranga yanje. Kora amajambo nka shesha twigira. Mako, uko nikumeze mako. Toka mushenzi, genda kuziheye nyama wasatse nyama ingwara watorotse ibitaro itarahera. Mako, uko uwo kumbe umugenzi w'umuhindi. Iyo mukagendana. Ndakubwira ati nakakiza muhungu, kumbe ivyo nivyo ngiriye, kumbe Makongoro, kumbe wowe uri umuhimbiri Shaka. w'umugenzi. Wumviriza rero wewe hariya. Tamwira hiyo warindira gusa. W'ivyo binogo. Allah Allah.